¿Sabes por qué se llama Chiapas este hermoso estado del sur de México? O Chihuahua, el estado más grande de la República Mexicana. Te invito a ver este video con información sobre la toponimia de los estados que conforman este maravilloso país. México es un país pluricultural conformado por 32 estados que guardan una riqueza histórica la cual da nombre a cada territorio. Nombres de origen prehispánico, de héroes de la independencia, nombres derivados de la época colonial y otras combinaciones gramaticales han dado origen a la denominación de cada uno de los estados mexicanos. Iniciamos con el nombre de México, este gran país con una extensión de 1973 kilómetros cuadrados que colinda al norte con los Estados Unidos, al sureste con Belice y Guatemala, al oriente con el Golfo de México y el Mar Caribe, y al poniente con el Océano Pacífico. ¿Cuál es el significado de la palabra México? La palabra México proviene del náhuatl, Mexico, que significa en el ombligo de la luna. Ciudad de México. Símbolo del lugar prometido del mito fundacional de la Gran Tenochtitlan, sede del poder político y militar de los mexicas, una gran urbe para la época situada en el llamado ombligo de la luna, hoy y siempre, ciudad capital del país. Aguascalientes. Su nombre se origina por la abundancia de las aguas termales de la región. El 22 de octubre del año 1575 fue fundada la villa de Nuestra Señora de la Asunción de las Aguas Calientes. De ahí derivó el nombre de este estado mexicano. Su escudo de armas hace alusión a su nombre con los detalles pictográficos, entre los que se encuentra una fuente de agua apoyada sobre brasas, que representa la característica principal del estado, sus aguas calientes. Baja California. Se refiere en diversos documentos que el nombre le fue asignado por los conquistadores españoles. Dicha denominación tiene su origen en un lugar imaginario citado en la novela Las Sergas de Esplandián, de Garci Rodríguez de Montalvo, publicada en 1510, en la cual se insinúa una isla llamada California, gobernada por una reina de nombre Calafia. También se refiere que el origen de la palabra California describe la fusión de las palabras del idioma catalán marroquí calor y forn, atribuidas a Fray Junípero Serra, quien las utilizó en la locución "aquí hace más calor que en un horno". Recordemos que Alta California, hoy California, se refería al territorio que corresponde a Estados Unidos y que algún día formó parte del territorio mexicano. Baja California Sur. Los estados de Baja California y Baja California Sur formaron parte de una sola península. Fue hasta el año de 1974, cuando se declaró oficialmente a Baja California Sur como el estado libre y soberano número 30 de la República Mexicana. La toponimia del estado de Baja California Sur es la misma referencia que la de Baja California, pero con la adhesión de la palabra sur por su posición geográfica en la península de Baja California. Campeche. De la lengua maya. El nombre de Campeche surge de una combinación de las palabras Caán, que significa culebra, y Pech, que significa garrapata, lo que se traduce como lugar de serpientes y garrapatas. Se dice que, a la llegada de los españoles, los lugareños de la época ya habitaban un poblado llamado Campeche, del cual se adaptó el nombre del estado de Campeche el 4 de octubre de 1540, siendo don Francisco de Montejo quien fundó la villa de San Francisco de Campeche. Otras acepciones refieren que el nombre deriva de las locuciones lugar del señor Sol Garrapata o lugar de Dios y sacerdotes, traducidas de la lengua maya. Chiapas. El nombre de este estado deviene de Chiapan o Tepechiapan, de la combinación de las palabras de origen náhuatl, tepetl, cerro, chi, abajo, atl, agua, pan, río, lugar, que significa cerro de la chía o agua debajo del cerro. Durante la conquista se fundaron dos ciudades en la región, Chiapa de la población preponderantemente indígena y Chiapa de los españoles, fusionándose en la llamada provincia de las Chiapas, que con posterioridad daría nombre al estado, tal y como lo conocemos en la actualidad, Chiapas. Chihuahua. Existen varias teorías sobre el nombre de Chihuahua, el estado grande de México, pero las más reconocidas son Chicahua, que significa lugar seco y arenoso, y se compone de las palabras chi y cuahua, así como Chihuahuira, Chihuahuara o Maruca, que deriva de las voces indígenas de la región y se refiere a una bolsa de cuero para transportar pinole u otros objetos. Pero también se consideran los vocablos, lugar de la piedra agujerada o costalera o saquería, y lugar donde se juntan las aguas de los ríos o lugar de fábricas del rarámuri. Coahuila de Zaragoza.
El nombre de este estado del norte de México tiene varias acepciones como víbora que vuela, lugar donde se arrastran las serpientes y lugar de muchos árboles. Pero según los historiadores, la locución más acertada es Coahuitla, que significa abundancia de árboles, surgida de la combinación de las palabras Coahuitl, que significa árbol, y la, que hace referencia a la abundancia en lengua náhuatl, y de Zaragoza en honor al general coahuilense Ignacio Zaragoza, quien se desempeñó como ministro de guerra durante el gobierno del presidente Benito Juárez en 1861, comandante y célebre vencedor del ejército francés, el más poderoso de la época, en la llamada Batalla de Puebla del 5 de mayo de 1862. Colima. Este hermoso estado de la República Mexicana, que colinda con los estados de Jalisco, Michoacán y con el imponente Océano Pacífico, obtiene su nombre de la combinación de las palabras coli, que significa cerro, volcán o abuelo, y maitl, que significa mano o dominio. Coliman, vocablo en lengua náhuatl. Su significado es lugar gobernado por los abuelos o lugar donde domina el dios viejo o el dios de fuego, en referencia al volcán de fuego. Durango. El 8 de julio de 1563 se fundó la ciudad de Durango, y el estado toma su nombre de un poblado homónimo de Vizcaya, España, Turanco o Duranco, lugar de nacimiento de Francisco de Ibarra, uno de los primeros españoles en llegar a esta zona. Asimismo, Durango en euskera significa vega rodeada de agua y montañas. Estado de México. La entidad más poblada del país comparte el nombre con la Ciudad de México, siendo su distintivo la palabra estado que se antepone. La palabra México proviene del náhuatl, mexico, que significa en el ombligo de la luna. Esta designación hace referencia a que tanto la Ciudad de México como el Estado de México se encuentran en el centro del país, el ombligo de la luna, poderío militar azteca de la Gran Tenochtitlan, Texcoco y sus alrededores. El Estado es un concepto político que describe a una forma de organización social que regula la vida de una colectividad de personas en un territorio. La palabra Estado emana del vocablo latino status. Nicolás Maquiavelo le dio una connotación política en su libro El Príncipe como una unidad política moderna. Guanajuato. El nombre de este estado deriva del vocablo Guanajuato, que en lengua purépecha significa lugar montuoso de ranas o lugar de muchos cerros. El nombre de Guanajuato hace referencia a la forma de sus montañas y a la importancia minera de la zona del llamado Bajío mexicano. El vocablo fue cambiando, primero se pronunció como Guanajuato y posteriormente Guanajuato, hasta castellanizarse como Guanajuato. Guerrero. El nombre del estado de Guerrero le fue establecido a este territorio de México en honor al insurgente Vicente Guerrero Saldaña, nacido el 10 de agosto de 1782 en la villa de Tixtla. La Cámara de Diputados declaró formalmente constituido el estado de Guerrero el 27 de octubre de 1849. Hidalgo. El estado de Hidalgo fue nombrado así, en honor al cura independentista Miguel Hidalgo y Costilla, considerado el padre de la patria de México. El Congreso de la Unión emitió el decreto de erección del Estado Libre y Soberano de Hidalgo el 16 de enero de 1869. Jalisco. El nombre de Jalisco es de origen náhuatl y deriva de la combinación de las palabras jal o jali, que significa arena, ix o ixtli, que significa superficie o cara, y co, que se refiere al lugar de pertenencia. Es decir, el nombre Jalisco significa sobre el arenal. Inicialmente Jalisco se escribía con la letra X en lugar de la J, pero a partir del año 1836 se escribió con la letra J inicial. Jalisco fue decretado como Estado Libre y Soberano el 16 de junio de 1823. También fue conocida la región como Nueva Galicia e Intendencia o Provincia de Guadalajara. Michoacán de Ocampo. La palabra Michoacán proviene de la locución náhuatl Michihuacán, que significa lugar de pescadores. Otras teorías apuntan que Michoacán deriva de la palabra en lengua purépecha Michmacuán, que significa lugar junto al agua. El significado de la palabra Michoacán hace referencia a los primeros asentamientos prehispánicos en torno a los lagos de Pátzcuaro, Zacapu, Cuitzeo y Sirahuen. La palabra de Ocampo fue adherida al nombre de Michoacán en honor al célebre filósofo liberal mexicano de la época de la Reforma, don Melchor Ocampo. Morelos. Este estado de la República Mexicana recibe su nombre en honor al héroe de la independencia, José María Morelos y Pavón. El estado se fundó el 17 de abril de 1869, por decreto del presidente Benito Juárez García. Nayarit.
Este estado de la República Mexicana recibe su nombre de la lengua cora que, según los lingüistas, significa hijo de Dios que está en el cielo y en el sol. El 1 de mayo de 1917 consiguió la categoría de Estado de la Federación Mexicana, con el nombre de Nayarit. Nuevo León. Nuevo León procede del antiguo Reino de León en España. Según los historiadores, el nombre le fue dado por las similitudes geográficas que tenían entre sí. El nombre de Nuevo León está profundamente relacionado con su historia, porque durante la época virreinal se le conoció como el Nuevo Reino de León. Después, tras la caída del imperio de Agustín de Iturbide y el fortalecimiento de la Primera República Federal, se excluyeron las palabras Reino de para quedar únicamente como Nuevo León. Oaxaca. La palabra Oaxaca proviene de Huax-Yacac, combinación de las palabras Huax, Huaje, Yaca, que quiere decir nariz o punta, y Ce, que se refiere al lugar en lengua náhuatl, lo cual significa el lugar en la punta o la nariz del guaje. Puebla. El origen del nombre de este estado deriva del informe del misionero franciscano y defensor de los pueblos indígenas Fray Toribio de Benavente, conocido como Motolinía, en su ensayo de la Puebla de los Ángeles del año 1531. El significado de Puebla hace referencia a las expresiones población, pueblo o lugar. Querétaro. Algunos lingüistas señalan que la palabra Querétaro es una adaptación al castellano de origen purépecha, Cretaro o Queriretaru, donde Queri significa grande, Ireta, pueblo, y Ru, lugar. Asimismo está Querendaru, donde Querenda significa peñasco y Ru, lugar. De tal modo que la palabra Querétaro hace referencia a la expresión lugar de grandes piedras o peñascos. Quintana Roo. El estado de Quintana Roo fue nombrado así en honor al abogado, político, escritor, poeta y periodista de origen yucateco, Andrés Eligio Quintana Roo, quien se destacó por su participación en la lucha por la independencia de México como defensor de la igualdad y de la libertad. San Luis Potosí. Tras la conquista española, los exploradores descubrieron importantes yacimientos de oro y plata en el territorio de lo que hoy es San Luis Potosí, por lo que los primeros pobladores españoles le dieron el nombre de San Luis en honor a Luis IX, rey de Francia, y Potosí por la semejanza con la región minera de Potosí, Bolivia. San Luis Potosí se fundó el 3 de noviembre de 1592. Sinaloa. Con una gran influencia del pueblo seminómada caíta, Sinaloa toma su nombre de la combinación de las palabras Sina, que significa pitahaya, y lóbola redonda, de la lengua caíta sinalóbola, que deriva en la expresión pitahaya redonda, planta que abunda en estas tierras. Sin embargo, con posterioridad, la palabra sinalóbola se castellanizó y acortó, para quedar como se conoce a este gran estado de la República Mexicana, Sinaloa. Sonora. El nombre de Sonora se atribuye a varias teorías, siendo de las más notables la que se refiere a la dificultad que tuvieron los pobladores de la región para pronunciar la letra ñ cuando los exploradores españoles se referían a la Virgen del Rosario como Nuestra Señora, pero los pobladores la llamaban fonéticamente en su lengua natal, Sonora, por lo cual con el paso del tiempo se castellanizó la palabra para quedar como Sonora. Otra teoría hace referencia a la palabra indígena sonot o sonota de la lengua ópata, que quiere decir casa o choza formada con hojas de maíz. Tabasco. Varias teorías se refieren al nombre de Tabasco, pero quizás la más sobresaliente es la que proviene del encuentro de los exploradores españoles en el año 1518 con el cacique indígena de nombre Tabscop, quien gobernaba la provincia de Chocotán. Otra versión afirma que el nombre del estado es derivación de la alteración de los vocablos mayas Tab Uaxac Co, los cuales tienen como significado Nuestro Señor de los Ocho Leones. Igualmente se ha insinuado que la palabra Tabasco es de origen náhuatl y que emana de Tlapachtli, que significa tierra de pazle. Tamaulipas. La palabra Tamaulipas emana de Tamaulipa, de los vocablos huastecos tam, que significa lugar donde, y aparentemente olipa equivale a la expresión rezar mucho, lo que deriva en la locución lugar donde se reza mucho. Otra teoría refiere que Tamaulipas significa lugar donde hay montes altos. Tlaxcala. La palabra Tlaxcala apunta a dos teorías de la lengua náhuatl, una que proviene de Texcalac, que significa despeñadero,
y se dice que los españoles lo cambiaron por confusión fonética a Tlaxcala, de Tlaxcali que significa tortilla, pero al cambiar el sufijo yi del singular por ya del plural, queda literalmente como lugar de tortillas. Veracruz. Inicialmente a Veracruz se le nombró como Villarrica de la Vera Cruz. Villa por su semejanza con las villas españolas, rica por la cantidad de oro conseguido por los indígenas, vera del latín verdadero y cruz igualmente del latín crux, en tributo a la cruz de Cristo tras el desembarco en San Juan de Ulúa un Viernes Santo. Consecutivamente, el nombre de Villarrica de la Vera Cruz se simplificó para quedar como Veracruz y se adhirió la palabra de Ignacio de la Llave, en honor al general Ignacio de la Llave, que luchó contra Antonio López de Santa Anna. Yucatán. Se dice que el nombre de Yucatán proviene de la interpretación que los españoles le dieron a la pronunciación de las locuciones Yucatán, que significa no entiendo tu lengua, o Maanatic Catán, que significa no te entiendo o no te comprendo. Cuando los exploradores europeos se trataban de comunicar con los habitantes de los pueblos originarios en la península de Yucatán, estos respondieron así a los extranjeros en su lengua natal dándoles a entender que no comprendían su dialecto. Y se dice que de esta respuesta en lengua maya surgió el nombre de Yucatán. Otra teoría refiere que el nombre de Yucatán deriva de la palabra yuca, que es una planta originaria que se cultiva en la región, o de la palabra yocotán, lengua de las tribus Choco o Yoco, que se refiere a su habla nativa. Zacatecas. Este estado de la República Mexicana toma su nombre de la combinación de las palabras en lengua náhuatl, zacatl, que significa junco o hierba, y el sufijo co, que se refiere a lugar, es decir, lugar donde abunda el zacate o habitantes de la tierra donde abunda el zacate. 32 estados forman parte de este gran país llamado México. Casi 2.500 municipios conforman el territorio nacional. Cada municipio cuenta con un nombre característico, nos llevaría miles de horas explicar la toponimia de cada demarcación. Sin embargo, este video nos despertará la curiosidad de conocer el significado del nombre del lugar donde nacimos, donde crecimos o donde dejamos nuestra huella. Les ofrezco una disculpa si alguna pronunciación es errónea o si la información sobre la toponimia de los estados tiene otra connotación. Espero su comentario. Amigos, muchas gracias por ver el video. Si les gustó la información compartida, los invito a suscribirse al canal sin olvidar activar la campanita de las notificaciones. Por favor, regálenos un like, dejen sus comentarios, visiten el contenido de nuestro canal y no se olviden de viajar y disfrutar la vida. Hasta la próxima.